Extension Department pen kanghak pon. West Karbi Anglong Gurkha Committee ahin pen Kolonga along Bhai Tika katalon pon. National Press Day katalonji aphan kachethan chimu. KAAC along kacherap chetodunji aphan GLBC kepangdak. Mondoli kangpu pon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi, Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arju pon-ik tha. Sukhanjan ahithi along kedo, Rajkumar Rai, Jakru Shah, Bijoy Singh lapen Sanjay Singh lapen adon arap akulat pini KAAC Taxation Department pen kanghap pado pon. Laso along KAAC Deputy Secretary Sona Singh Terang, Inspector Doloi Kro, Nixon Terang atumsi laso asai pachun pon. Phre 27 arni trading license kakuruk dam ahut Sukhanjan along latum bangphli kengsang kulat ahemphu Rajkumar Rai, Jakru Shah, Ajoy Singh, Bijoy Singh, Sanjoy Singh atum karchut pensi soluk sodak atomon dokoklo. Hanjanglangso pen Bistu Lekthe report. Nelitum patumi unprecedented pen patumi itum Karbi Anglong Autonomous Council officer aphan thengchokdet pen labangso process nelitum continue ji aphansi nelitum pinto pato dam pen dak Bokajan ahavar mate Sukhanjan along nelitum nanghumri thulo. Lasi kechokche abangphu adukan akehai Bijoy Singh alangli dukan itum seal etlo. Lasi labang ke alangtum alangli ta kechokche kethepik ajoksi itum seal nangkoklo lake. Alangli klem kedet nangji apotlo, lasi itum seal nangkoklo. Alangli itum aphan nanglang plot si klem do, lasi labang chokche. Lasi alangli henlo main culprit lo. Alangli keklem kedam itum arjulongbomlo, atum arjulongbomlo. Lasi itum pini itum Karbi Anglong Autonomous Council authority order ateng pen itum pini dak Sukhanjan ahavar itum vangsi itum alangli adukan an itum seal tekang etlo. Itum dak SDPO mate dak magistrate lapen ke dak Bokajan OC itum chelangsi lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council tax officer an itum chelangsi lapen itum dak chief medical officer do lapen dak local lo lake, lasi itum along ta alangli cooperation nangpidunlo. Je lason kechokche pu alangli sitame nangtoho nangningjedunlo, lasi alang nangdunlo, lasi labang chokche pusi amethang de ningduklo, pu alangli sitame ningduksi alangli nangdunlo. Lasi lason keklem kedet nangji pulo alangtum ta ningduklo. Dak penang an itum Hindi speaking atum sitame ningduklo. Alangtum ta regret lo, je it should not happen actually. Kintu la klemdetlo kechokche ajoksi, alangli inut kechokche pensi entire Bihari community bodnam detlo. Lasi lason keklem kedet nangji pusi alangtum ta chikobir do, lasi alangli dak ke dak Bokajan ahavar si do. Lasi itum labangso process ke itum continue klemji. Pini klemlo pule itum ingtonkok kali, itum tax raid, itum continue klemji lagi. Lapen ke la kechokche kethepik aphan ke adukan ta license ta cancel po, lapen ke seal ta seal lo, lapen ke dak police custody along mane kedo-an, itum ka-arrest tang-an, lapen ke laso aghotona laso itum officer aphan ketheng kechok atum aphan an ke itum a-license ta, itum dak isi meeting along chepass alangtum a-license ta itum cancel pon-etpo. Lapen ke alangtum ke dukan ke dolonglelo, athe council authority along saman kipi thekthe abang pulote lake ale isi avelo. Labangso alo kave atum aphan nanglitum angbong pen ko-an bak apor pon-ikpon? Ali labang ke lalo nelitum non abang chini-et thekthedetlo, athe area ta thektan, adukan dopik tema. Lasi nelitum vangsi, nelitum a-list suji komatsi trading license kedo ma, komatsi already ke-apply tang ma, already masi ke-apply tang ma, pen komatsi hadak kelong tang ma, komantu period ma, renewal ma, renewal ne ma, nelitum lahai check po. Jongsi ave pute nelitum pudikang po nangtum immediate, nangtum adak taxation office do, laso taxation office vang pen nanglitum dak nang-apply nangpo. Lapen jongsi provisional tax ta pipe te nangtum provisional tax ta joma nangpo, nelitum la awareness ta dobompo lake. Labangso continuation ke nelitum dobompo. আমি বোকাজানৰ হিন্দীভাষী ৰাইজৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক হাত জোৰ কৰি এটা প্ৰেয়াৰ কৰিব বিচাৰোঁ, প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ যে আজি বিজয় সিঙৰ কাৰণে হিন্দীভাষীৰ নামত কাৰ্বি আংলঙৰ মাজত যিটো ইনচিডেণ্ট হ'ল, তাৰ কাৰণে আমি খুব লজ্জিত, খুব দুখ পাইছোঁ, খুব দুখ পাইছোঁ। কিন্তু হিন্দীভাষী নামত বিজয় সিং বুলি ক'লে হিন্দীভাষী নহয়। তেওঁ কালি পৰহি ইয়াত অহা মানুহ। বেছি দিন হোৱা নাই। আমি ইয়াৰ পুৰণা মানুহ। মই বোকাজান মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ চেয়াৰমেন থকাও আছে। ভাৰত স্বাধীন হোৱাৰ আগৰ পৰা আমি পৰিয়ালটো আমাৰ ইয়াত আছে, আমি পুৰণা মানুহ। আৰু আমাৰ এটা ৰিলেশ্যন কাৰ্বি সমাজৰ মাজত বেলেগ ধৰণে আছে। আমি লাজ পাইছোঁ। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ মাধ্যমেৰে মই হাত জোৰ কৰি নিবেদন কৰিছোঁ যে এই মেছেজটো কাৰ্বি ৰাইজৰ মাজত যাব লাগে যে হিন্দীভাষী ৰাইজে যোৱাকালি আমাৰ কাৰ্বি আংলং টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অহা অফিচাৰবিলাকৰ ওপৰত যি হাত তুলিলে, যি অসন্মান কৰিলে, সেইটো হিন্দীভাষী ৰাইজে কৰা নাই, এজন ক্ৰিমিনেল কৰিছে আৰু সেইজন ক্ৰিমিনেল হৈছে বিজয় সিং। Hako aphi sarpo sar akai adin ahut pen Nepali akhei atum pinchong tekang jirkle kachinghon lapen achiklopo aphan Arnam along pen angjir kerapdun alamo lapen aron atang aputhak pap Kolonga LP School kepathu aklam alongsi kechengsi katalon pon pado. Labangso ketalon pon amei along KAAC EM Prabha Chandra Taro, MAC Krishna Bahadur Bhattarai, KSA Maiphu Samson Teron, Bolaram Thapa, Jengkha Patrol Post in-charge Hari Chetri lapen ke-ongdung kethe keding atum chetongdun pen ardi chipidunsi mesen pen pachun pon. West Karbi Anglong pen Joyram Kathar report. এই তিহাৰ উৎসৱত মানে তেখেতসকলৰ ভাই টিকা যিটো মহোৎসৱ পাতিছে, খুব সঁচাকে ভাল অনুভৱ। আমাৰ দেশত যে এনেকে এটা পৰম্পৰা এটা আছে, আজি ভালকৈ অনুভৱ কৰিছো। হয়, এইটো আমাৰ মানে আদিৰ পৰা তেখেতসকলে এই উৎসৱটো পালন কৰি আহিছে। আজি বিশেষকৈ বিভিন্ন জাতি, ধৰ্ম, বৰ্ণ নিৰ্বিশেষে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ তেখেতসকলে আহ্বান কৰিছে ইয়াত, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীকে, বিশেষকৈ যিবিলাক সামাজিক সংগঠনৰ লগত জড়িত থকা ব্যক্তিসকলক মাতিছে। এটা ভাল অনুভৱ। আমাৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰে আজি ইয়াত উপস্থিত থাকিব নোৱাৰাত তেখেতৰ অন বিহাফত মই আজি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ ইয়াত উপস্থিত থাকিলোঁ আৰু তেখেতসকলৰ গোটেই পৰম্পৰা যিখিনি দেখিলোঁ, সঁচাকে মন চুই গৈছে। গতিকে এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচী বা পৰম্পৰাবোৰ আমাৰ সমাজত যি সদায় থাকক, তাৰে মই ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। আৰু এই বাৰ্তাই কিন্তু আহি থকা সময়ত যথেষ্ট আমাৰ নতুনকৈ সমাজ গঠনৰ ক্ষেত্ৰখনত যথেষ্ট মানে অৰিহণা যোগাব বুলি মোৰ এটা বিশ্বাস। প্ৰত্যেকটো নেপালী কমিউনিটি বুলি নহয়, প্ৰত্যেকটো জাতিবিলাক আমি আমাৰ ভাই ভণ্টি সদায় আমাৰ লাভটো আমি বৰ্তাই ৰাখিব লাগে। তেনেকুৱা এটা, আমি চবে গম পায়, ৰাৱণে যেতিয়া লাষ্ট ব্ৰিথ লৈছিল, তেতিয়া ৰাৱণে এটা কথা কৈছে, ৰামক কৈছিল যে মই তোমাতকৈ বহুত পাৱাৰফুল আছিল, মোৰ লগত টকা আছে, মোৰ লগত প্ৰপাৰ্টি আছিলে, কিন্তু মই আজি তোৰ লগত নোৱাৰিলোঁ, কাৰণটো মোৰ ভাইটি মোৰ লগত নাছিলে। এই এটা মেছেজ দিছে। গতিকে ময়ো এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে এই ৰাৱণ এটা মেছেজ দিয়াৰ নিচিনা আমাৰ কাৰ্বি বুলি নহয়, বেলেগ বেলেগ জাতিবিলাকতে আমাৰ ভাই ভণ্টিৰ, আমাৰ ককাই ভাই মাজত সদায় আমি এটা ৰিলেশ্যনশ্বিপ বৰ্তাই ৰাখিব লাগে। এইটোৱে মোৰ ফালৰ পৰা এটা অনুৰোধ। আৰু এই আজি এই প্ৰগ্ৰামৰ কাৰণে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ তৰফৰ পৰা আমি এটা বেষ্ট উইচেছ দি এই কাৰ্বি আংলং আকছু, সদৌ অসম গোৰ্খা ছাত্ৰ সন্থা, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ উদ্যোগত, বিথুং আঞ্চলিক সমিতি আৰু কলঙা শাখাৰ উদ্যোগত আজি সমূহীয়াভাৱে ঐতিহাসিক ৰূপত কাৰ্বি আংলঙত প্ৰথমবাৰৰ বাবে আমি সামূহিক ভাতৃ দ্বিতীয়া আজি পালন কৰিছোঁ। আজি পুৱাৰ পৰা কি কাৰ্যসূচী ল'লে? পুৱাৰ পৰা আমি সকলোৱে নিজৰ ঘৰত ভাতৃ দ্বিতীয়াৰ কোটা ল'লোঁ। তাৰপিছত আহি আমাৰ অতিথিসকলক স্বাগত কৰি বিভিন্ন ধৰণৰ সখেনী নৃত্য, আমাৰ যিবিলাক পাৰম্পৰিক নৃত্য, আমাৰ সাংস্কৃতিক নৃত্য, সেইবিলাক আমি ইয়াত প্ৰদৰ্শন কৰিলোঁ। আৰু যিটো আজিৰ মুখ্য আমাৰ যি কাৰ্যসূচী আছিলে ভাইফোঁটা, সেইটো আমি ইয়াত গ্ৰহণ কৰিছোঁ। Non kevangji Phaikuni achiklo niphai 16 arni National Press Day katalonji aphan pura West Karbi Anglong District Press Club ahin pen Dongkamukam along kachingvai padopon. Pirthe along pherangke arni katalon ponji aphan pura West Karbi Anglong Press Club pen patirpi ponsi non kevangji Phaikuni achiklo niphai 16 arni mesen pen katalonji aphan pura kachingki kachethan padopon. Bangso amei along West Karbi Anglong District Press Club amaiphu Daniel Enghi pen mei charipon. Lapen non ephong kevangji pherangke kethe arni katalon ponji adim lake Dongkamukam pusi pathikpon. Hamren pen Birta Live apherangke Rongden Ronghang report. To, ning arong parpik alam lo, pini ladak Hamren Abirta office along, jasemet West Karbi Anglong District Press Club, laso along Press Club ongdung do, la kadokave atum aphan President, Secretary lapen Treasurer atum aphan pangrumsi ladak non meeting dolo, lapen non meeting along pen kacheperai pon abangke West Karbi Anglong District Press Club pensi non la kevangji Phaikuni niphai 16 National Press Day abangke ladak Dongkamukam alongsi adim aklong jongponlo. Ladaksi palon ponpo, lapen so thaksi moning abangke puthot laso National Press Day abangke Kheroni alongsi katolon ponji aphan dak lamrai dengponlo. Lapen laso alamrai kedeng along jasemet West Karbi Anglong District lake nine constituency, constituency sirkep do, constituency sirkep along Press Club do-an lake ladak kevang-et pen ladak katolon rappetji aphansi nelihin pen chiningrilo. Phre 27 arni Sukhanjan alamki aputhak pinremlo. Lahorijan along KAAC Taxation Department pen nanghumri lote cherap chetodunji pusi Greater Lahorijan Bazar Committee pini pherangke amei padoponsi pangdakpon. Anparta Sukhanjan along ason Lahorijan along soluk sodak atomon kevangvedetji aphan Greater Lahorijan Bazar Committee ameiphu Bipul Tisso, chunbang Sarsing Langne, bidisar Hira Chetri atum pherangke amei along pangdakpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. First of all, I would like to thank my media friends for coming here. And as we all know, we have come to know through different sources, through Facebook and through different print media, electronic media, about the incident that have occurred yesterday at Sukhanjan, where the officers from taxation department have been beaten by miscreants here, and they have been using rods and they have been pelting stone at the officers. So in this regard, we, Lahorijan Bazar Committee, strongly condemn such act and appeal the authority to take legal action as soon as possible. And through the help of my media friends, I would like to also request all the traders of Lahorijan to cooperate with the official of taxation department and help out in their work. And if there is any problem regarding taxation, then we should move it through legal way by approaching the authority. By our president, regarding yesterday's incident that happened in Sukhanjan, we also strongly condemn the act, and we strongly feel that such act shouldn't have happened. It could have been tackled in a better way if both the authorities and the businessman could have understood the situation. But since the incident happened, and it's a learning lesson for us, especially in Lahorijan. Therefore, most of the traders and business community in Lahorijan also, they have an apprehension that the taxation department, they will come to Lahorijan and they will harass us. So on behalf of the Bazar, Greater Bazar Lahorijan Committee, we'd like to assure them that we are there with them and we stand with them, and we also request our taxation department that under the jurisdiction of law, they are most welcome and perform their duties without harassing the business community. আজি যোনটো আমি ঘটনাটো থ্ৰু মিডিয়াই, ফেচবুক যিটো গম পালোঁ, এইটো বহুত আমাকো শুনি বেয়া লাগিছে আৰু এনেকুৱা নহ'ব লাগিছিলে। যি হওক, তাত যি হৈছে সেইটো কাৰণে আমি বহুত মানে দুখিত। কিন্তু আমাৰ যোনটো লাহৰিজান ইয়াত আমাৰ যোনটো ডিপাৰ্টমেণ্ট, যোনটো অফিচিয়েলকেইটা ইয়াত আহিব, সিহঁতক মষ্ট welcome আছে। মই আজি SGB তেওঁক যি গাইডেঞ্চ লাগে আমি দিম। আৰু আমাৰ ইয়াত লাহৰিজান বজাৰত গ্ৰেটাৰ লাহৰিজান বজাৰ কমিটি বুলি এটা এছ'চিয়েশ্যনৰ কমিটি আছে, তাৰ থ্ৰুদি যদি আমাৰ টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্ট যদি কিবা কিবি যদি কাম কৰে, তেতিয়া বহুত ভাল হ'ব। আৰু আমাৰ যোনটো বিজনেছ কমিউনিটি যোনটো ইয়াত আছে, তেওঁকো মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আপুনি টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্ট হওক, আমাৰ যোনটো বজাৰ কমিটি হওক, সিহঁতৰ লগত কোঅপাৰেট কৰক। Diring Baptist Fellowship along pini mondoli kangpupon pado. NKBA asongja Reverend Tenson Bey, KABC abarim konchunbang Reverend Davidson Ingti atum laso along chetongdun. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Executive Secretary NKBA. Diring Baptist Fellowship atum mondoli ke-eji pu kemang ateng pensi, NKBA Executive Committee along lo nangpalelo. Laso alo ateng nelitum theklong pensi, hadak fellowship puthot mondoli ke-eji aphansi nelitum vanglo, nangchingki thanlo, lapen NKBA Constitution aron ateng pen, atum apor atak achak chok pen pu nelitum patha ponsi, chingki ponsi, choklo pu pen apotsi, nelitum puthot laso ajaimek mondoli pini ajaimek aphan, athe mondoli ke-eji ajaimek aphan nelitum cheparai ponlo, laso ateng pensi nelitum pini apor vanglo, lapen pini apor la kadokave kurusar atum pen, lapen NKBA pen kevang arnam aban atum, lapen longri keja atum, mondoli tin nangchetongdun a-pastors lapen members atum an, lapen dak fellowship keja lapen members atum an pen chetong pen arnam anong pethelong lapen pini apor dak Diring Baptist Fellowship ke mondoli pusi nelitum pachethang pontanglo, lapen lake NKBA amondoli 115 kepleng ba kechok amondoli lo, lapen apotsi arnam aphan ta chorolo, lapen fellowship keja lapen dak kachetong atum an aphan tame choro parpiklo, arnam anong pethelong lapen. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, like bomtha Birta Live.